¿Quieres saber cómo limpiar el microondas de salpicones y manchas de una manera súper fácil y rápida? Bien, cogemos un bol apto para el microondas, lo llenamos con medio litro de agua, y lo tenéis. Le echamos vinagre de limpieza, un chorreoncito, y una cucharadita de bicarbonato. Lo movemos muy bien y al microondas 10 minutos, unos 10 minutos. Después de esos 10 minutos vais a ver que el microondas ya pues se ha limpiado bastante. Solamente tenemos que retirar el platito que viene en el microondas, el alambrito típico para poner los platos o lo que sea, limpiarlo bien y eso queda como una patena, súper limpio.